Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Bon nochi bon nochi tur hende ku ta bai skucha nos. Bon bini den e programa di Fundashon E Hende. Nos ta prome kos ku nos ta hasi ta pidi diskulpa pa e minütnan ku nos ta lat debí di sirkumstansianan imprevisto, pero nos ta on, anto nos ta on pa duna bo hopi informashon balioso. Nos ta bai un korte komersial, anto djis nos ta bin bèk pa nos ranka sigui bai den e programa mesora. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon, bo canta warda bo ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, lek barata, pan cayente, busca di bo duchi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Sí, anto aserka fata Amarilis Boutique, e boutique pa dama ku pañanan eksklusivo na tur size, tur midí, na tur smak. Simpel simpel Amarilis Boutique ku ta keda banda pompstation na Kaskoraweg, un boutique bon surtí. Mi ta invitá bo pa pasa pa e dianan di fiesta benidero pa asina bo por hasi bo eskoho den e boutique Amarilis. Sí, anto shon nan mes ora nos ta sigui ku e programa. Manera bo a manda invitashon pa bosnan skucha. Awe nos tin invitado den e programanan, den e programa aki. Nos tin señor Eto Labast, e ta sinta meimei aki den e studio. E ta representante di. Bario Brievengat, e no ta un deskonosí, e ta un kabayero ku semper a sali na vanguardia di su bario òf di nos bario Brievengat, semper ku bos haltu pa tene e bario mas mihó serbí ku ta posibel. Eto. Un felis tardi. Mi nomber di Eto la Eto Lina Bast. Nan yama mi Eto. Ya, mi ta di Brievengat, berdad meneer señor a introduci mi? Felis anochi. Un felis anochi, sorry. Ta den a tardi ainda, pero ta un felis anochi mi tin ku bisa. Pero nos ta on pa nos por papia riba e kosnan di ku tin ku papia di dje. Bandi mi aki, seka seka bandi mi aki tin señora Lacosta, Teresa Lacosta, ta un señor djis pega bandi mi aki, ta un señora ku mi ta aprecia su animo masha masha tantu pasobra ki ora ku ta tin algu ku tin di haber ku kas di pueblo, debí ku e ta un hende ku ta interesá masha tantu mes tambe pa e por bira doño di su kas, semper e ta E dama di promé ora mi ta duna e oportunidat pa e mes. Felis anochi, mi nomber ta Teresa Lacosta, mi ta biba den e bario di Montaña Bou, anto mi ta un huurdó di kas di gobièrnu. I nos ta sigui na man robes te na punta ya. Nos ta haña señora Silvestre i laga e mes bisa ken e ta i su nomber manera pueblo konos'é. Felis anochi tur radio oyentenan. Eigenlijk hopi hende no sa ku mi yama Silvestre. Paso den kaya mi yama Poppy, Poppy Winster. Mi ta representá bario di Oostervloed, Fundashon Kos Bon So. I mi anhelo pa mi ku henter mi bario ta, nos deseo di profundo di nos kurason ta pa gobièrnu por otorgá nos e pèrmit pa nos por kumpra nos kasnan kual nos tin hopi aña bibando djendje, mas ku 33 aña. Poppy, e si ta Poppy. Mi di mas mi e Silvestre mas so e di e ke su nomber ta su nomber ku di kaya ta Poppy. Silvestre ora mi kumpra kas e ora mi ta firma Silvestre. Ok, nos ta dal bai mesora. Ayera por fin e sonado kaso di Fundashon E Hende. Ayera no. Ah, sorry, sorry, despensa shona. Entusiasmado, djaluna dieseis di mart, dos or di merdia, por fin e sonado kaso di Fundashon E Hende kontra di Gobièrnu di Kòrsou a tuma lugá. E hendenan manera señora Acosta i Poppy tabata presente den e tabata presente den e sala. Anto nos ta bai konta en breve e loke nan ku a bini fuertemente dilanti. Ta asina ku tur hende sa ku pa años hopi hende ta tur sort di forma ta pubra moda di kumpra nan kas. Anto hopi no ta logra, anto hopi na un manera of otro no sa dikon nan ta logra tampoko. Anto p'esei e motibu ku nos a bai korte ta pa pidi korte pa deklará pa medio di lei ku e kasnan ta na benta i pa e hendenan por kumpra e kas. Anto e ora ei, manera mi a splika kaba, nos tabata den korte, mi ta bai duna en breve kiko tabata e alegashon di mas importante di nos. E alegashon di mas importante ta ku lei ta bisa fei ora ku bo tin dos aña ta hür un kas konsekutivo komo hürdó, bo ta bini na remarke pa kumpra e kas. Ku lei ta splika ku bo ta bira un aspirant kumpradó di e kas, anto nos a splika ku bo ta haña 20 aña pa bo paga e kas na kota. Nos a splika e interesnan ku bo ta enbolbí den e fiansa i nos a splika ku tur E asuntunan ei ta regardá gobièrnu ku lo a kumpli ku e suidadanonan. Di otro un banda, e kontrapartido ku ta defendé gobièrnu a para duru riba e palabra kaminda ta bisa ku e kasnan ta wòrdu bendé ku e, mi ta bis'é na hulandes, anto despues mi ta tradusié, e minder draagkrachtige bevolkingsgroep. Anto e pueblo ku tin ménos forsa pa hasi kompra. Dus e otro banda, e otro partido no a bai den e kontenido di e leinan, pero el a usa e simpel palabra ei pa bisa ku no e lei no ta bisa ku gobièrnu mester bende ke hürdó ku ta den e kas. El a splika tambe ku e minister enkargá tin e derechi na último lugá pa bisa ku e ta bende si òf nò, pasobra e ta keda un pregorativo di e minister. Anto nos a para riba ku no ta bèrdat ku e lei ta bisa ku ora bo ta kumpli ku tur e stapnan den e lei, esei ta nifiká ku bo a pasa e skrudinio, anto ora bo por bini na remarke pa por kumpra e kas. Un bes tabata puntra si tata tin negligashon di neglisashon di gobièrnu. Nos a splika ku bon kla esei ta e kaso, anto nos a referí na hopi di e hendenan ku ta bai pa kumpra nan kas, anto sea nan no ta haña un kontesta òf nan ta haña un kontesta negativo. Tambe nos a apelá p'e derechi di e hendenan ku nan kas no ta na benta, pero nan kas debidamente ta un kas di pueblo, entre otro manera e kasnan di Kustbatterij ku Seru Papaya, ku fin na aña 2006 Bestuurscollege a denominá e kasnan ei komo kasnan di pueblo ku tin ku wòrdu bendé riba un lista di benta. Anto e kontrapartido ta bisa ku esei a sosodé, pero ta e minister na final ta disidí si e ta buta e kasnan na benta. Anto nan usa e argumento aki, e argumento ta ku si nan bende e kasnan e ora ei nan un voorraad di kas ta bira bashí. Anto ora nan no tin kas pa duna esnan ku ta ménos pudiente ku ta buska un kas soshal pa hür. Ora nos a splika e hendenan ku ta den e kasnan tambe ta hendenan ménos pudiente anto ku a haña un derechi atkerí ku tin sinkuenta aña i pa poko binti aña den e kasnan ei ku di nun manera e hendenan no ta bai sali fi den e kasnan i pa otro hende biba den e kasnan pasobra ta simplemente ta e dak ku tin riba nan kabes. I es mas nos a splika ku nunka gobièrnu un no a amonestá nun hende pa entrega di kas pa e tin kasnan den su voorraad. E kontrapartido a insistí riba e palabra di minder draagkrachtige bevolkingsgroep, e e pueblo di ménos rekurso, anto wes hasi diferente otro preguntanan mas, entre otro si nos por a proba e negligenshanan. Nos a yega te asina leu ku den splikashon nos mester a mustra wes riba un sentensia di korte ku a tuma lugá na aña 2023, kaminda den e sentensia ei wes a denominá kom FKP komo un beweerdelijk beheerder paso no tin un akuerdo di mantensh di di no tin un akuerdo entre gobièrnu i Fundashon Kas Popular di di mantené e kasnan, anto e kontrapartida bisa si ku tin, anto ora nos a splika ku den hòf, den hoger beroep, wes a pone si pretu riba blanku, anto e ora ei e bosnan a baha un tiki. Kon tal e kaso a wòrdu e manera di mas mihó ku nos tabata por Sirbi dilanti korte, anto nos ta keda en espera pa e sentensia ku wes a bisa lo tuma lugá djesun di mei próksimo. Ben pa djesun di mei e loke nos a sali p'e ku kasnan di pueblo ku ta den lei mester wòrdu traspasá pa pueblo, nos a bisa aserka ku kasnan ku no a pasa den lei ainda ku e úniko identidat ku por pasa e kasnan di ei den lei ta gobièrnu, anto esei ta e lei den e lei esei mes ta wòrdu spliká, anto ku e kasnan a yega ora pa nan tambe pasa den lei pa e suidadanonan ku ta paga sumanan fuerte pa por hür e kasnan ei nan tambe por bini na remarke pa nan kasnan wòrdu bendé ku nan manera e lei ta preskribí. Ke men nos di nos banda komo Fundashon E Hende hasi nos máksimo esfuerso pa hiba e bon mensahe, anto e skrudiño final ta den man di Korte. Di e djesun di mei lo nos lo haña e sentensia komo tal. Anto den e sala di korte ta tin dos persona, manera mi a splika ta ta señora Lacosta anto ku Poppy. Anto nos ke djis laga e señora splika kon el a eksperenshá. e e kaso ora e tabata tuma lugá? Bon, e reakshon pa ripará di parti di gobièrnu, mi por bisa e tabata hopi negativo pa duna oportunidat pa nos por kumpra, bin na remarke pa kumpra kas. Anto ami ta unu ku mi tin bintishete aña bibá den e kas i mi ta bisa mi tin hopi gana di kumpra e kas, anto semper Mi a aserká i a puntra pa kumpr'é pero semper FKP a bisa ku nan no ta bend'é. Ora m'a haña e kas, mi tin te asta un flyer ku m'a haña seka nan ku ta bisa despues di dos aña bo por bira doño di bo kas, bo por kumpr'é. Anto ya esei mi ta keda straño ku te awe mi tin bintishete aña biba aiden anto nan ta bisa e kasnan di Montaña Bou no ta na benta. Ma yena te asta via online ora ku FKP a manda un formulario pa yena puntra ken ke kumpra nan kas. Ma yena esei anto el a manda splika mi kua bario nan ta bini na remarke anto m'a ripara ku den e Loke ke la manda, Montaña Bou no ta den. Si ta un decepcion naturalmente pa. Hopi, m'a keda hopi decepciona. Pero mi ke splika acerca di e señora Acosta ki su kas ta keda den un area kaminda tin kasnan ku a wòrdu bendé na diferente suidadanonan pero tòg tin manera un diskriminashon ku un si un no. No ta bende, anto e kos di mas lamentabel ta ku señora Acosta a splika ku el a inbertí. Ma inbertí basta sèn pasobra nan no ta drecha nada òf ora bo yama niun hende no ta bini, anto m'a biba hopi aña, bintishete aña den e kas, mi mes mi ta tin forsa ora mi yama ku niun hende no ta bini mi mes a drecha hopi kos. Na binti 23. Nan a drecha algun kos, loke ta blafòn, etsetera, pero te ainda nan a keda pa bini pa kashi kushina. Porta dilanti ku ta putrí nan no a bini nunka mas. Anto kurá tambe ta mi mes ta bezig ta drecha. Kaminda wayanan, portanan a putri kesei. Ke men señora ta bibando den un kas ku no ta wòrdu mantení? No, no, no. At all? Uh-uh. Nunka. Ok, awor nos ta pasa pa Poppy. Poppy ta representa bario Jongbloed, Oost Jongbloed. Anto e tambe ta unu ku ke bin na remarke pa kumpra su kas. Anto ku e bario kompleto ku ya dia den dia afó ta puntra pa mesun kos. Poppy, bo ta na palabra. Ah, bonochi un bia mas radio skuchanan. Si, asina ku mi tambe eksperensiá E kaso djaluna mi ta ta sintá ku hopi desepshon. Yama ku bo por lanta pa bo por papia bo bo remarkenan. Mi a haña e señora ku a bin papia na nòmber di gobièrnu un ta papiando kos sin pia sin kabes. Awor dikon bo ta bisa bo ta laga mi bini despues di dos aña na remarke pa mi kumpra un kas? Awor diripiente sali ku bo sa ta bin ku un otro palabra ku Mi no ta mi por bende tur e casa pasobra mi ta keda ku kort na kas. Awor bo ta keda ku kort na kas? Ke bende otro palabra bo ke bo ke bisa mi, mi no ta bende bosan e kas. Kada un ku bosan keda biba den kas muri noma, anto pa mi por sigui yure ku un otro hende. Awor den mi kaso i mayoria hende ku ta biba den bario ku mi nos ta biba, Ami ta un di esunnan ku 34 aña mi ta hasi di kas. Un bia di mi bida mi mira Fundashon Kas Popular na mi kas. Tur loke ku mi tin a kosechá drecha ta keda tin bia, keda sin kumpra un sapato, keda sin kumpra un shimí, keda sin kumpra un otro kos pa mi mes, drecha e kas pa mi por biba bon, biba nechi. Den e speransa tambe mas si e por ta Fundashon ta bisa ke a manda bo, pero si bo no a drech'é, lo el a kai riba mi. Anto mi ta haña ta awor aki bo ta bin ku un palabra inhustu bisando mi, mi no sa unda e señor ei a sali ku e palabra, mi no sa su nomber, su fam, anto bo bin bisa ku si bo bende mi e kas, bo ta keda na kòrt di kas. Bo no a skibi ku despues di dos aña mi por bende. Anto pa komo bo sa ta bende un si, un no, na un preisnan astronómiko ke men di. Anto meneer minister tambe pisa hasta ora tambe mi tin ku bisa ta un gañadó. Pasobra a sali públikamente bisa den koe koe ku si tu kas di fundashon na benta na balor di un florin, unda bo ta keda? Ke men bo e na e kos di nan tin wak bon ki nan ta papia paso bo por gaña un pueblo asina, bo no por, bo no por. Nos ta yega un kaminda ku e pueblo e bebadónan di e kas tin ku yega na un kaminda Ban ba lucha pa bo derechi fuertemente, pasobra bo ta laga keda komo si fuera un ta bai dilanti pa si e logra bo tambe haña gol. No, bo tin ku ban ku mi. Por por splika manera e kos a bai bèrdat? Mi ke nos no a bisa ta ken ta e hendenan ku a sali pa defensa di gobièrnu tabata señora Giselle Hollander, ku ta abogado ku ta traha na e departamento di VVRP anto ku señor Bertie Braam ta e dos abogadonan ku a defende gobièrnu. Mi ta hasi e remarke aki, anto e remarke por sali fuerte pero mi ta bis'é si. Señora Hollander ayera tabata tin ye remarke denigrante pa ta tin ye remarke denigrante pa ku e defensa como si fuera cu e ley ta nos a mishi cune cambi'e, como si fuera e ley no ta un ley cu tin e contenido como tal. Anto e loke nos ta haya mas remarcabel ta, nos ta bis'e durante 48 aña cu FKP tabata existi, Si no ta pa Fundashon e hende ku a sali fuertemente djesun aña pasá, lo niun di e figuranan ei lo no tabata ta riba tarima. Pasobra ta hopi reklamo tin n'e pueblo, di e pueblo, ku a pasa den tur e nachinan di gobièrnu ei bai bin, no tabata tin niun hende ku tabata disponibel pa buta òrdu riba e maneho erátiko ku tabata tuma lugá. Anto ayera e hendenan ku tabata den sala por a tuma nota di un manera chèrchè chèrcha di hende su nesesidat. Hopi defensa a bin dilanti, anto defensanan ku a bin dilanti erátiko i ku engaño. Anto ta keda na nos awor pa sigui aseptá eseinan Of nos tin ku gewoon vosiferá nan. Vosiferá nan pa nos bisa ku nan a wòrdu pisá. Pa bisa ku nos e kosnan a wòrdu bisá. Mi ke rektifiká, mi ta plo bisa ayera, mi ta den e e ros di e e kaso ainda, pero ayera mi ke men djaluna dieseis di mart ora e kaso a tuma lugá. Pero e manera ku e señora ei a bin ke defensa e ta mandá pa splika ku awor e minister konserní den e kaso aki ta minister Charles Cooper ta e disidí si bo ta minder draagkrachtig si òf nò. Siendo ku e lei a konsiderá bo minder draagkrachtig fe ora el a laga bo firma e kontrakt entre gobièrnu e tempu e eilandgebied ku ku e suidadano. Anto esnan ku a sigui despues a sigui riba e mesun malchi. Awor nos ke tende eigenlijk kiko opinion di Ethely Labas, manera e mes a bisa e yama Eto, nos ta yama e Eto, dikon pasobra un bario konosé komo Eto, anto Brievengat ta e bai bira manera nos a haña informashon e bario piloto ku nan ta bai midi tur e sobrá terenonan di e bario ku no a wòrdu bendé ainda pa asina nan por start e benta ku e sobrá hendenan di bario segun nan ta bai midi ta a base di e minder drachtkrachtige bevolking, esnan ku ta ménos pudiente. Kon Eto mes ta eksperensiá e e manera ku gobièrnu ta atendé ku e pueblo. Am, na mi sali splika asina aki. Am, mi ta, mi ta mirando den un sistema kende nan aki ta bezig tungando wega ku e pueblo. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra atrobe tin un kos pa ban kana riba dje, un kos pa ban atendé, pa ban tarda atrobe riba e benta dje kasnan. Kaminda e hendenan den bario no di Brievengat. Tur ora nan ta aserká mi, nan ta bisa mi, Bon, e kosnan a keda ketu. Gobièrnu keda ketu riba sierto kosnan, no nan ta tendendo nada. Tòg mi ta bisa nan, Laga nos ban wak kiko ta bai bira kiko, pasobra dikon? Kòrda bon, ta 52 aña nos tin bibá di e kasnan aki. Un ta wega. 52 aña nos tin bibá di e kasnan aki, kada aña di nobo nos ta tende mesun kosnan. Gobièrnunan ta sinta, nos ta tende mesun kosnan, gobièrnu awor sinta atrobe di dos bia, di tres bia, nos ta tendendo mesun kosnan atrobe, anto ki dia nos ta wak e pueblo bèrdat? Pasobra e pueblo tambe ta skama pa nan kas. No ku di ke si no pa ta duna tampoko manera nan ta bin papia ku di dje, pero e ta simplemente bendende nan nan kas, te nan ta biba den dje. Ami ta mak mei den mi bario ku kada rato ku un hende grandi, pasobra mi bario ta bezig ta vergrijs, anto ki ta pasa? Ta mende ku bèrdat nan ta sinta warda e hende grandi nan muri pa nan kue un hende gewoon in ke den e bario ei. El a bin por ta di fo'i un bario ku vooral aktualmente lokual ku nan ta hasiendo. Dividiendo un bario ku par di hende ku tin problema den otro un bario, nan nan ta kue ke den bario aki, bisa nan despues dos aña nan ta bende nan nan kas, pero nada konkreto. Mi ta kòrda awor aki ku mi ta sinta papia asina aki, mi ta kòrdando tokante tabata tin un tempu ku nan di tokante ku nan a pasa un lei den parlamento, torno bolbe kiko, se, awor se pueblo ta bin haña nan kas pa benta. Tin dos aña ta bai aki pa tres aña cuatro aña mi casá ta bayendo aki cu ainda nada cu di 60 aña di afpag cu kico cu to yen co ta tin pero mi ke mendi no e bende mes pa e pueblo y mi ta mirando awor aki tambe cu nan ta pidi e pueblo e yurdonan pa registra pa cumpra nan cas cu kico e conaitura pasa caba. Nos tin años trai di mesun ko, mesun ko, mesun ko. Anto ta kiko e bo te wega anto? Hungamento ku pueblo? No, e no ta bai mas den tempu djawoki no. Kosnan mester ta konkreto, bin dilanti riba e kosnan pasobra e hendenan ke kumpra nan kas antes ta kualifiká nan den e sistema di middelbaar, pero ta hendenan ku nan ke kumpra nan kas, nan ke tin nan propietat pa nan por gosa i biba i drechele mene nan ta bon. Kòrda bon, ora bo bende nan ke kasnan i tur e sèn ei ta bai den ekonomia ta bai. Pasobra nan ki tambe ke rèk, nan ke trèk, nan ke hisa bai laira, ke si ta sèn ta bai den ekonomia. Awor ta mene un wega ta un gando sta li mene e kas di brievengat nan ki ta mene oro. Dikon? Pasobra kon ku bai bin ora bo mir'ele ku ta warda nan ta warda hende grandi nan e muri pa nan hasi tòp. Kue nan prezu mesora hinka nan famia òf nan hendenan den nan, anto kaminda nos di Brievengat ta skèrpi, ta mirando tur e kosnan, pero nos ta bisa ki dia einan nos ta, anto hendenan ta preokupá, hopi preokupá mes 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 hendenan ta, anto un gobièrnu ta bini ta sinta ta hasi wega ku hende, no, e kos ta bai no, e dekajachi awendia no, sigur ku no. Anto ami t'ei pa mi sali dilanti pa mi bario. Mi hende grandinan ku mi lanta mira den bario ku ta sufriendo awor aki ku nan yunan mes ke kumpra kasnan pa nan, pero tòg gobièrnu ta keda bira, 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 bira riba e kuento. Lastu tempu aki ta ketu tambe ke ku e yunan no ta tendiendo nada. Anto e kos aki ta algu ku. E pueblo no tin ku apseptá mas no. Ta di bata basta di tira e koi den nan wowo kada rato ku tin fotamentu ku torna bolbe, anto despues kos ta keda ketu atrobe. No, ta dimas. Dus manera Edto a kaba di splika awor aki, e maneho ta basá riba bira hende hende ta bira grandi, anto hende tin ku fayesé. Anto ora e maneho nan ta bai aplica un maneho cu ta un un maneho horibel, desastroso. Bo no tin balor di e hende for el a drenta den cas cu su forsa di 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 adulto. Anto cu e hecho cu gobierno mes a pone cu den 20 aña e por a cumpra e cas y paga e cas, bo a laga e 20 aña pasa, bo a laga 20 aña mas pasa, Bo bolbe laga 20 aña mas pasa 60 aña, anto awor aki bo maneho ta maneho di krusifiká pa abo komo gobièrnu haña oportunidat pa hasi e kos ku bo ke hasi ku e pueblo. Ta p'esei nos di Fundashon E Hende sin bèk ta keda trese e kosnan ei dilanti. Maske nos a bai dilanti un korte ayera, pero nos ta keda semper ke demokrasia pa por papia. Atrobe mi a bolbe bisa ayera, djaluna dieseis di mart. Awor, nos tin pa basta bia kaba, nos tabata tin señor Gregory Wilson, ku ta, Wilson, si, ku ta forma parti di e direktiva di AFO. Manera mi ta splika semper, anto mi ta bolbe ripití, pasobra mi mi gusta ripití kos bon. E meneer ta un meneer ku ta hopi dediká na su trabou komo sindikalista, anto dediká na hende. Anto e kos ta hopi importante den nos sosiedat. Nos mester tin mas e trèkdónan ei ku ta mira i midi hende manera mester midi hende. Anto awe nos a trese den nos programa atrobe, nos ta komprometé nos mes ku nos ta bolbe bin tambe un bia mas kuné den programa mas pronto ku ta posibel pa nos bai elaborá hopi profundo riba un tema ku ta hopi latente ku nos no ta bisa ainda kiko ta, pero nos ta bini kuné pa nos por plama e tema ei fo'i otro manera debe merese. Señor Wilson, bon bini den programa un bia mas. Ta un placer pa bo ta nos invitado. Anto tendiendo e loke bo ta tendiendo awor aki, nos ke pa abo como e sindicalista cu ta hopi comete cu bario, anto cu hende den e barionan, nos ke tende ki ta bo opinion. Anto eventualmente ki bo ta lansa komo konseho den nos sosiedat? Nos ta hasi un kambio di stul un ratu, pasobra nos nos studio ta yen yen awe, anto e ta nesesario. Nos a trese tur hende na bordo pa tur hende komprondé ku no ta Ardit Merian te vosiferadó di tur e kosnan ku mi ta trese dilanti, pero semper tin un núkleo di hende ku ta bin ku nan problemátika dilanti anto ku nos ta sali trese dilanti i defendé. Señor Wilson, bo ta na palabra. Di mi parti tambe mi kier extende un bonochi na e tur e personanan ku ta sigui e programa aki. Un bonochi na tur e otro personanan ku ta den e den e programa awenochi, ta karanan konosí pa mi. Danki na señora Merien. Anto segun ku mi ta skucha mi tabata pensa, tabata pensa anto tin diferente palabra ku a kai, anto laga nos wak si nos por elaborá pida pida riba kada un mas kòrtiku posibel. Mi tin ku bisa ku den e e kaso, e kaso aki, mi tin ku bisa ku ami nunka mi mes mi mes no a hinka mi kabes profundo den dje, Pero mi tabata skucha señora Meriana ki si papia den notisia etcetera etcetera. Anto mi tin ku bisa ku te e persona ku tin hopi aña ku hinka su kabes den esei, ke men ora e ta papia mi ta skuch'é ku masha atenshon. Mi tin ku bisa ku teniendo tur e storianan di kas akinan, mi ta kòrda ku mi mama, so mi mama tambe ta biba den un dje kasnan di Brievengat òf tabata biba, so awor ku el a fayesé. I hopi aña pasá nos a kumpra, mi mama a kumpra e kas. O kon el a kumpr'é, mi no sa, ni mi no a puntra nunka, pero mi sa si ku hopi aña pasá el a kumpra e kas di Brievengat ku e ta biba den dje. Oke. Laga mi aserká e problemátiko dje forma aki, òf laga mi splika algu den forma aki. Mi a kaba e traha un dokumentu, anto e dokumentu aki ta profundisá òf al ménos mi ta splika e den nan kosnan ku tin di haber ku labor. Anto e den e ta splika den e informashonnan ku m'a buska ku m'a sa, nan ta splika ku bo por mira sierto práktikanan ku nos tin den komunidat Kòrsou rònt mundu for di un bista ekonómiko. Bo por mira for di un bista ekonómiko òf bo por mira for di un bista sosial, spiritual i un otro palabra ku awor aki mi bai laga un ratu. Na momento ku bo ta mira kos for di bista ekonómiko ta solamente plaka bo ta wak. Anto di segun mi no ta kumbiní nan pa bende e kasnan, pasobra si nan bende e kasnan eigenlik e e e mina ku ta produsí entrada ei konstant pa gobièrnu e ta swak. Awor señor Labas a bisa. si nan bende e kasnan nan ta haña sèn, sí nan ta haña e sèn, pero nos sa bon bon, mas tantu sèn tin den Kòrsou, mas nan ta disparsé aki i aya. Siendo ku si bo tin e kasnan pa aña den aña afó, luna den luna afó, siman den siman afó, bo tin un entrada fiho ku ta keda drenta einan, anto e ora ei bo ta bende ku ken ku bo ke. Un otro aspekto pa nos tuma na kuenta ku e merkado di kas kada dia ta birando mas kompliká na Kòrsou. Dikon? Pa motibu ku awor ki ta merkado di kas ta un ta ta un mina un mina di produsí plaka. Anto dikon el a bira asina ei? Pasó nos a permití hendenan for di ekstranheria, anto mi ta menshoná hulandesnan, oropeo, chinesnan, na ora si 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 ami nos kuater aki nos nos sinku aki ta ruman. Anto laga nos bisa nos mayornan a muri laga un kas pa nos. Anto e kas por ta ta kosta meramente 50.000 florin. Anto niun ruman ka drecha nada, niun ruman ka hinka sèn. Ora ku e merkado ku tin aki, nos a bisa, bon, ban pidi, ban pidi 150.000. Anto e ta sinku ke men ta, nos kada un ta un un kota ku nos por lora kuné. Awèl esnan ku ta bin kumpra no ta duna nos 150 so, nan ta duna nos 250.000, 350.000, pero tin un peliger. Anto akinan mi ta mi ta kòrda riba e kantoutor Chin Behilia. E ta bisa sigui baila, sigui gosa. No preokupá bo ku nada, pasobra e estranheronan ei tiki tiki ta nan ta bira doño den bo pais. Ke men abo ta stranhero anto den bo pais. Awor ki haitianonan tin tereno. Mi ta mira kasnan ku tin mil aña pará, mi ta mira latinonan den nan. Mi a mira na montaña poko dianan ei, jamaiquinonan a yega kue un tereno. Kue un tereno, e bisiñanan a yama e doño mi a bis'é, e ño gobièrnu a bin mi buta un bòrchi prohibí pa sigui traha. I asina ki nos mes ta krea e tipo di kosnan. Awor, a menshoná den banda akinan asuntu di nos no por wòrdu sigui gañá asina ki. E pueblo a aseptá pa e wòrdu gañá. Masha tempu e pueblo a a tuma ku ta gewoon ku nan ta wòrdu gañá, manipulá. Despues di elekshon nos ta hasi tur sort di makakaderia, kore tras di hende. Ora mi mira kosnan aki mi kurason ta hasi doló. Pasobra mi ta mi ta mi ta kere ku nos tin ku vota, nos ta den un pais kaminda nos por vota, pero mi no tin ku hasi makakaderia asi ku hende. Oke, nos tin un parlamento ku tin ku sali na defensa di pueblo. Awe mi ta bisa nan. Ku aki aya bo ta tende un dos menshoná algu. Unda nan ta? Nan ta traha lei pa buska kosnan ku ta sali na vanguardia di pueblo. Mi ta duna un ehèmpel klásiko. Nos ta riparando ku awoki na Kòrsou nan ta bendiendo hopi outo. Tur hende ku tin outo. Si mi ku e kantidat di outo ku tin awoki, mi mi no hasi un estudio sientífiko, pero riba riba mi mente, e kantidat di outo ku tin na Kòrsou segun mi, si mi bai partié pa kas, kada kas tin dos outo. Of mas. Pero mientras tanto ku bo ta e merkado di outo ta subi, bo kareteranan ya no ta tur kaminda trafiko ta pega. Anto pa kon bo ta buta drèmpel tur kaminda, te men tur awor ku den Sun Valley un kaminda ku bo ta kore easy trafiko ta pega. Kiko ta e maneho ku ta bin kuné pa transporte, pa kiko? Ke men biniendo bèk riba e asuntu di kas, manera mi a bisa ke men si bo mira e asuntu di kas for di un bista komersial, no ta kumbini nan pa nan bende e kasnan. Manera señor Merian ta bringa, e ta bisa ku lei ta bisa tal i tal i tal i tal i tal. Anto ta tin nòmbernan ku bo menshoná ku a bin defendé gobièrnu ku pa mi bis'é suave lo bo no por verwagt nun aktitut otro for di nan. Komo ne, lo bo no por verwagt ningun aktitut. Es mas, un dje kosnan ku ta hasi hopi doló, un dje kosnan ku ta hasi hopi doló, anto ta e kos ku ta bisa, no lubidá nunka for di unda bo ta bin. No lubidá, paso bida por duna bo un zwaai, anto despues bo ta para ei riba nan. Pero semper drei wak patras, kòrda for unda bo bin i no. I no desfraudá bo kuna ku unda bo bin pasó. Ora bo desfraud'é, bo por bai resultá einan mes bèk, anto aun un tiki mas abou. Pasobra bida tin hopi zwai. Ke men, señora Merian, M'a purba duna bo den un nutshell, anto por ta riba loke nan ku m'a bisa aki por surgi pregunta ku remarke, anto mi por sigui duna splikashon etcetera etcetera. Pero ya ki nos por bisa? E loke bo a trese dilanti, señor Wilson, kaminda bo ta bisa e parti finansiero ta un ròl hopi grandi na Kòrsou, foral den bibienda últimamente. Pasobra eikelak awendia bèrdat un kas ku ta kasi nada. Nan ta bisa bo shen ochenta mil. Korekto. Shen doshen mil, etsetera. Korekto, korekto. Pero den e kaso di e asuntu di kas di pueblo aki, mester sali un hende pa kuestioná i kontrolá, pasobra no por ta asina ku bo ta haña 12 miyon pa aña pa mantenshon, pa supsidio di hür ku mantenshon. Tur kas na Kòrsou ta kibrá pa dies pa 11 aña konsekutivo bo no ta entregá un kuenta anual. Anto awor aki un ámtenar ku ta supos di kontrolá na nòmber di pais, pasobra ora bo ta un sèktor direktor òf bo ta un sekretaris general, bo ta mará na un un deber. Esei ta Anto. Esei ta e situashon ideal. Sí, pero ya, ami ta splika e manera e situashon ta riba papel. Anto abo lo mester kontrolá, anto pone pia abou ku e plaka ei no ta bai mas. Pero awor juist e ta pone pia abou pa e kas keda bou di skrudiño òf e un par di kasnan keda bou di skrudiño di Fundashon Kas Popular. Anto pa asina e 12 miyon ei, e trein ei sigui kore. Awor, bo mes ta menshoná, señora, no tin un kòntròl kiko ta sosodé ku e 12 miyon, pasobra e kuentanan anual no ta wòrdu traha òf no ta wòrdu produsí òf no ta wòrdu presentá. E ora ei e pregunta grandi pa nos hasi ta, ki ora e kuentanan ta wòrdu traha pa pueblo por haña un transparensia kon esei ta wòrdu manehá? Pero biniendo bèk sí riba e loke ku mi a bisa, kòrda bon e Fundashon Kas Popular no ta un promé tabata tin un otro nòmber, mi ta kòrda ta Woningsbedrijf, Osney, despues a bira Semaco, despues a bira Fundashon Kas Popular. Mientras tanto bo a krea un fundashon enanan ku tin hopi aña ta eksistí ku mester tin sèn pa paga trahadónan, paga direkteur, tur e tipo di kosnan ei. Ta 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 un ta un organisashon òf un entidat ya establesé. Awor e loke nan ku ta produsí sèn p'e einan ku ta hürnan etsetera ku tur e kosnan ei. Kon bo ta kere ku esnan ku ta na kabes, anto aki nan mi ta papia dje e trahadó, pero e laga nos bisa e gobièrnu ku tin ku tin mas tantu di bisa eiden, kon bo ta kere ku ta bai deshasí di dje? Pasobra si mi lanta kumpli ku e lei manera bo ta bisa ei, anto e mayoria kas ta wòrdu bendé, mi sa kuantu, pero mayoria ta wòrdu bendé, pero ta esei ku nan haña despues djei, nan tin ku maneh'é, si nan no maneh'é bon e ta kaba, anto e eksistensia di e entidat hurídiko aki ta na peliger. Pero t'esei ta e lei sí, e lei. No, pero mi ta, ami, ami, ami ta diskutí ku bo ke no t'esei ta e lei. Tin biaha un lei ta wòrdu traha, anto solamente kende nan no tin un vishon mas ayá kiko e kos ta bira. Ta p'esei un organisashon kada bes di nobo bo tin ku evaluá e tempu ku bo ta biba den dje, si e leinan ke ta drei den dje ainda ta mester mantené nan vigente òf bo tin ku modifiká. Anto na Kòrsou nos ta traha lei òf nos ta lanta organisashonnan, buta nan den un struktura, pero nos no ta hasi e kambionan nesesario durante tempu pa modifiká konforme e leinan òf e e e sistema ku tin na e momentu ei. Aparte di por a kambia e leinan. Apart di por a cambia e leynan, pasobra e ley ta bisa manera cambia, ke men cada bes di nobo bo por a adapt'é, pero e ley ta bisa tambe cu eigenlijk e regla tabata ta cu ora bo bende e cas anto abo ta traha cas. Sí. Awor si e gobierno anterior na Conseho di Teritorio Insular, ke men e Bestuurscollege bieu, Sí. a traha tur e casnan anto Abo komo Fundashon Casa Popular a tuma e tarea pa bai perfekshoná e trahamentu, anto ta resultá ku bo no a traha ni sikiera un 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 oktavo di e kasnan ku tabata tei, pero bo no por perhudiká e pueblo ku bo a. Pero, pero ta asina e sistema no ta funshoná no. Nos no ta di akuerdo, e no ta korekto tampoko. Pero nos no por skonde nos wowo òf nos no por sera nos wowo si ku tin un realidat. Anto e realidat einan, anto einan mi ta bin bèk yora den e pueblo. Ora señor Merian so ku dos hende so no sali anto purba di pasobra ta kontra un gigante bo ta bai pasobra e gigante ta sinká den e sistema. Di un manera òf otro ta silensiá bo òf ta hasi manera loke ku bo ta papia no ta kuadra. Anto ta sali tantu hende pa defendé pasobra hopi bia ene ku ta defendé nan no sa mihó, tin bia nan ta fanátiko òf tin bia nan mes tin parti den e loke nan ku tin ku produsí ei nan mes tin parti den dje. Ok, anto e rei bo pueblo, bo pueblo tin ku lanta bisa no mas. Ta p'esei wei mi a menshoná e palabra parlamento. Último tempu mi ta menshoné kada bes den mi entrevistanan unda ku mi ta. Mi tin un sistema parlamentario. Ami ke papia mes di ministernan. Mi sistema ku mi ta vota p'e ta pa mi tin un parlamento ku tin ku sali na interes di e totalidat. Anto mi ta kòrda ku mi a yega splika Papa Cuba di e programa ki un biaha riba e kos ei kon ami ta mira ke mester ta. Ok, mi mester tin un parlamento kabei na djente ku ta wak tende e kos ku ta tumando lugar aki ta perhudiká pueblo. Kon nos tin ku nuans'é òf kon nos tin ku kambi'é? Awor e pregunta ta, un ta un ta problema di kaso nos tin na Kòrsou? Múltiple problema nos tin. Abo tin esun ke ta bringa p'e, ami den sindikato mi tin 100.000 otro ta bringa p'e. Ok. Esun di bo ta shen un na mi bo tin un muntu. Ta tur ta e mesun situacion tin. Nada no ta cumpli cu ley, no ta tene cuenta cu cu e clase mas abou, nada, nada no ta sucede. Anto cada bes e sistema ta produci, nos ta sor di produci hendenan cu ta bin tene e sistema na bida. Pasobra ta e yu Curaçao, e local mes, despues ta bira abogado, despues e no ta nan mes despues ta mantene e sistema vigente. Ok, manera bo a bisa, bo a menciona un par di nomber cu a bin para den pa defende gobierno, anto bo a bisa ta tin hacimento di cherchi, tur eseynan. O e hende cu a bin para den, un ta ta jamaiquino, un ta un ta ta venezolano, un ta ta haitiano, ta hende local toch? Ke men ta nos mes, ta nos mes problema. Poppy, abo ta remarca? Tin algo remarca? Mi remarke na Wilson ta. M'a komprendé pa bisa ku e fundashon Kas Popular tin un den su regla den su statuto e tin regla. Awor bo ta bisa e no a sigui adapt'é pa kambi'é. Awor ami pregunta na bo ta, ban bisa nan a disidí mañan nan ke kambia den statuto sierto kos. Ami, ami ku bo tin, ami ku bo a duna mi e, e, e promé opshon kaba di a bisa mi den mi reglamento di mi firma di kontrakto ku bo, ku despues di dos añ mi por kumprili. Pasobra un hende bisa mi, Si, bosnan ta papia di dos añ despues mi por kumpra e kas. Bo a wak e bou na e lèternan chikitu ki ta skibí, eigenlijk mi no a bai den dje, pero ami ta puntra bo, magina bo nan awor aki, Wilson, nan disidí mañan nos ta sinta, nos ta kambia e reglanan ku na momento ku bo a lanta e fundashon, bo tin ku bisa den bo statuut wat yo ka dun, ki bo ta bai hasi, ki bo meta di bo lantamentu di bo statuto ta. Awor Mi por kambia to, mi por adapt'é to. Awor abo ora bo a adapt'é awe, bo a adapt'é awe. Mayan ami ku ta tin e regla ku bo aba, abo esun ayá no ta konta mas? No. Anto akinan nan ta e regla den e kaso aki no tin regla di e institushon tin ku kambia. Ta e leinan ku gobièrnu a buta ku ta rigi Enter e transakshon di e kas etcetera etcetera ei. Anto e loke ku tin ei, si nan ke kambia den e leinan ei mes si, un bon gobièrnu, un bon gobièrnu ta kumpli promé ku e loke ku tin, anto e ta bisa tene mi ta modifiká bo teniendo kuenta ke merkado, ke sistema, kon kosnan a kambia, kiko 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 kosto di bida, en tur e kosnan ku nan por tene kuenta kuné, anto e ta konta e ora ei pa kas nobo. Of hendenan nobo ku drenta den otro kas. Masha masha bon No splica. pa esnan ku ta tei kaba. Eko, Pasobra esnan ku esei. ta tei kaba ta suppose ku ya bo tin un palabrashon ku nan konforme dje lei ku ta eksistí. Anto hurídikamente bo ta bisa Anto nan Anto bagaya mi, Anto bagaya mi den dje. Mi komprende. Te bai abo no, e e fundashon ora bo ta bisando mi ke ke kambia lei anto ora si bo no kumpli ba gaña mi ku ba bisa mi ku despues di dos aña mi por kumpra e kas. Ba gaña mi, ba usa mi pasobra te esei bo ta bisa mi ki ora mi bin puntra bo. Bo bo ta tin dos aña pa kumpr'é. Awor ta bin e argumento ku ku ta un un palabra hopi abusador pa e señora sinta bisa mi di humilde klas middelbare klase bo no sa ku por ta mo wara semper fe mi di florin un depchi pa ora e momento di yega e kas pa yega e kas pa mi kumpr'é mi tine bo no tin nada di bisa mi ta haña e koe ta un humiyashon pa tur e hendenan Bo ke médico di middenklasse ta biba den kas ku nan no por kumpra e kas. Bo no no sa, bo no sa nan forsa, bo no sa. Por ta mi yu tambe semper ta bisa mi ta keda sin duna mama un florin, mi ta duna mama un yotin, e yotin ki ta pa na momento ku nan ta bende kas mi tin e semper mama. Bo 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 humiya mi den forma ei. Sa ku Wilson komprende? Mi ta komprende hopi bon, anto tin un kos ku mi ta purba di splikando ultimo tempo ku mi ta papiando ku hende. Anto kisas e loke mi ta bay splika aki no ta zona masha agradabel. Tin hende ku no por bisa bo nada otro ku ta e loke ku bo a skucha ei. Pasobra den nan ser, nan no sa otro ni nan no ta kere otro. Nan por tin titulo, nan por tin koló ku kabei. Nan por tin titulo, nan por tin koló ku kabei. Nan por di papia, pero den nan ser. Nan no por trese nun hende den balor. Si nan trese hende den balor mes ta e gremio di nan. Ok? Ke men, un hende asina ei no ta bal la pena pa bo laga bisa gasta bo energia mes mas kuné. Bo tin ku kuminsá pensa manera nan ta bisa out of the box. Kon mi ta bypass bo? Kon mi ta hasi mi kos di otro un forma pa mi wak ku mi ta logra mi objetivo? Pasobra e hende e ta asta shangriná bo. Pasobra manera bo ta bisa ei ta un abuso. Enton abo ta keda pensa pero dikon hende ki ta keda abusá? Ta dikon hende ta komprondé? Tin biaha e no por ni komprondé otro. E por masha bon, ken ke? No, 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 no. Tin hende, e ora nos tin ku bai mas profundo riba hende etcetera, pero nos no ta bai awor aki. Tin hende ku simplemente no por pensa otro. Anto mi ta djis duna bo un hint chikitu ku bo san permiti. Mi ta mi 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 sa tene mi mes basta okupá ku lesa kosnan spiritual, reunion etcetera etcetera. Anto mi a topa un splikashon bia ku ta splika ku tin kuater tipo di hende ku tin kuater tipo di kurason. Un kurason di piedra, un kurason humano, un kurason ku ta tene un ku djis un tiki ku ta djis drenta chep despues el a lubidá. Kuater tipo. Si esun ka krea nos ta bisa ku riba mundu tin kuater tipo di kurason, un kurason ku ora e tene, si Etta yega serka mi, laga nos bisa ami tin kurason di piedra, Etta ta bini ta bisa mi un kos ku ta bon. E mensahe bon ku el a duna mi, mi kurason ta di piedra, e ta tum'é. Bo ta komprende? Despues Etta ta bai serka abo, abo tin un kurason humano, abo si e informashon ta drenta sink. Mi bisa no. 100% ku di E bo. kos ku mi ta hasiendo aki, mi tin ku revis'é, mi tin ku para ketu na dje. Solamente mi ke pa bo laga mi sa e unda Bo, bai la, e la, la, den kua titulo bai. Si. Ah, si, laga Arthur papia un rato. Anto ori. Si, papia bo numa. Papia bo numa, si mi ta drenta. No, lokual nan ku mi ta tende ta digno i lokual nan ku mi ta tende meneer Wilson ta papiando aki ta algu nan ku mi ta pensa i mi ta bisa i mi ta keda bisa ta kosnan konkreto ku ta bin dilanti pero mi tambe ta analisa mi kosnan tin ora anto mi ta bin bek riba e parlamento mi tambe ke tu bai e parlamento pasobra dikon Señora Mariana aki tin hopi años kaba mi ta tende ta filosofia riba e koki kiko pa mi mes yega bisa señora un dia ku bo tin mester mi mi mes ta join bo pasobra mi ta mira tur un inhustisia ta tumando lugar anto bo ta bringando riba un kos pa un pueblo humilde ku ke yega na algu den bida awo mi ke mende no. Ta manera Wilson ta papia hoy. Un hende no, ku ora ku bo bis'é tal, e ntendé bo tòg. Bo konseho ta masha bon mes, e ta tendé bo tòg. Pasobra dikon? E tin su meta no. E tin su kos ku e tin ku sigui bai riba dje. Anto kiko e kos ta bin para bira ora ei? Ta mende e señora ta bisa, Bon, esnan ki ta gaña nan ta sinta gaña mi. En bèrdat, pasobra ta nos mes a laga nan sinta gaña nos bèrdat. Pero e wega ta ku for ora bo tin un kos riba pampel pretu riba blanku, ku despues dos aña mi por bira doño, mi por hasi aanvraag pa mi por kumpra mi kas, pa mi por bira doño di mi kas, ban serio esei banda nan. Sí, anto e kos ta dura e e aanvraag e derechi ei ta fin aña 62. 62, sí. Sí, anto ku ta el a kuminsá na 57. Ke men ku ta kasi 65 aña pasá. Kuantu Anto aña nunka pasá? bo no a kita e frase ei. Ah, ya. Anto un ámtenar ta ta bini den awor pa bisa bo ku e e riba tur lei semper tin un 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 pensamentu otro ku por duna e e outoridat na e minister pa e hasi loke e ke. Anto mi ta bisa ya. Den tur e kos ku nos ta papia Pero e ta ku nos manda si, pasobra bo no ta bin hasi un kos sin bo tin e mandato. Anto biniendo bek riba Parlamento, te awe nos tabata, ultimo bek ku nos tabata den Parlamento nos tabata seka riba invitashon di señor Junior Carolina ku ta dirigi bibienda, e parti bibienda den Staten. Anto nos a invitashon, nos a sinta. Un tabata tin tur e miembronan di fraccion presente, nos a keda den e invitacion te e eleccion a pasa, te awor aki nos tin dos aña caba di eleccion ta Nada, nada. pasa, nada nada, un Staten morto, un Staten caminda bo sa mes ta ta ki direccion nan ta bay, unico cos nan ta bisa cu nan minister ta willing pa yega na mi cas awor, anto loke nan a splica Den korte ayera di mi kas awor, ku ta un djaluna den di kas mi kas awor, ta un kos kuru kuru, pasobra nan mes a splika ku no tin direkshon ainda, pero e meta ta pa tene tur e kasnan di pueblo ku tin aktualmente, pa tene nan regen te ora nan tin direkshon di mi kas awor. Esei e señora a splika bon kla, No tin un direccion, e cos ta, e minister ta willing si pa facilita, pero esey no ta bay facil ainda pasobra nan no a yega asina leu pa por a bisa cu nan tin e proyecto boy manga pa nan por start. E pregunta A ta, base señora. di, un rato asina, Si. despues, a base di pregunta cu a drenta dor di splicacion di Poppy tocante statuto anto cu. Nan ta punta ku ta via dje statutonan e derechi ta pará, anto su splika no, e derechi ta ankrá den un lei. Anto e lei ei a ser trahá pa parlamento di ántes. Su Konseho Insular ta parlamento di ántes. Ke men ta e órgano di mas haltu di pais a yega na e desishon ku nan ta traha e lei ei pa e suidadano humilde tambe por yega na un kas na su midí. Anto ora e kumpra e kas, e ta haña e tereno erfpacht huntu ku e kas. Anto esei señora Giselle Hollander na fin manera ayera a bin aden pa eliminá e posibilidat ei, anto laga e prerogativo den man di minister si e ta disidí ku bo ta draagkrachtig òf bo no ta draagkrachtig. Anto ora i nos a splika ku tin un lei di bibienda pa hüren, anto e lei di bibienda ei ta splika kon bo ta yega na e kas. Awor si m'a pasa e skrudiño pa yega na e kas, anto awor ki mi tin sinkuenta aña den e kas, esei ke men di ku mi no a violá nun regla i nun lei. Mi a pasa e e e trayektoria nètjes manera mester pas'é, anto ta p'esei Fundashon E Hende a para ariba Ku tur e kasnan mester wòrdu bendé, anto segun ku nan ta bende nan mes lo topa nan mes. Anto nos a splika aserka ku e kasnan ku Bestuurscollege ta bon. Mi ta mira bijvoorbeeld señora Maria Liberia Peters ta sali hopi komo minister di Staat, e ta splika yen kos de bes en kuando, pero e manera e parti ei te la firm'é ku e hendenan. Bijvoorbeeld Cerro Papaya, Kus Batterij, tin hende den Suivisant, tin Americana Kamp. Total 947 kas el a buta pa medio di e lei ei ku e hendenan por kumpra. Anto e karta di e petishon pa por bende e kasnan a sali di e propio Fundashon Kas Popular. Ta bisei e wega ta wòrdu hingá na un eskala. hopi grandi i simplemente nos por keda splika so, pero manera mi a kaba di splika awor aki, tur e derechi ta ankrá den lei i si bo a haña un derechi atkerí, un hende no por kit'é mas, pasobra bo tin e derechi. Manera señor Wilson a bisa, si bo ke bo ta kambia e lei, pero e lei ora bo kambi'é ta pa futuro. Fe ora ku Entonces fe ora bo ta kambia un lei tambe na un manera drástiko, e mesun lei ta obligá bo di buta un sistema ku nan ta yama overbrugging. Bo tin ku buta un manera ku e loke bo ta bai kambia ei ta bai wòrdu kambiá, pero e hendenan ku ta kai bou di e lei bieu ku tin e derechi ei, sea nan ta keda ku e derechi ei kompleto òf bo ta buta un periodo di grasia ku nan por hasi uso di e derechi ei. Anto tur eseinan ta spliká den e lei, ta p'esei nos no por sigui e ámtenar ku a sinta ku man krusá laga tur e kosnan ilegal aki pasa awe, e ta bin dikta kon e kosnan mester tuma lugá, anto e manera simplemente hasiendo chèrchè di un pueblo ku supuestamente p'e ta ignorante. Nos ta bai un un korte komersial i nos ta bin bèk, anto despues nos ta pasa e ronda pa tur hende haña oportunidat. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo ka ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Di parti Fundashon E Hende, despues di diesun aña di lucha, nos tin e espíritu ainda, anto nos ta purba moda di terminá e kaso aki na fabor di e pueblo. Ta p'esei nos a bisa ku despues di e enkuentro na korte djaluna diesseis di mart ei, nos trabounan ta sigui. Anto topando djesun di mei kaminda e sentensia lo mester kai. Personalmente nos mester, nos ta traha organisá, nos ta bai nos achterban bèk, nos ta bai tuma konseho, nos ta bai dialogá i nos ke bisa e pueblo ku ta en espera di kompra i benta di kas, keda trankil. Anto úniko kos nos ta bisa, sea ta proaktivo. Ora tin algu ku si bo ke e kas, bo tin ku yuda pa e kas bin seka bo. Nos di nos parti ta hasi tur nos esfuerso, pero abo tambe mester por yuda ku idea, ku presensia, ku tur kos ku abo ta kere bo por yuda kuné, sòru pa bo yuda pa nos por yega na e e desishon pa e kas bira di boso. Anto mi ke duna un spiertashon. Jesu mil hende ta bai bira legal den bo pais. Jesu mil hende ta bai bira legal den bo pais. Mi ta bolbe ripiti. Jesu mil hende ta bai bira legal den bo pais. Esei ta nifiká ku e reglanan di SOAW ku abo tin derecho riba dje ta bira meskos pa tur hende. Ke men di si nan aserká tur kaminda, nan mester i kas, nan mester i tur e kosnan ku ta nesesario pa un bon bibá, nan tambe ta wòrdu poné riba e lista, anto bo posibilidat ta bira ménos. Anto bo sa kon bo posibilidat ta bira ménos? Ora nan kuminsá yag riba bo pa saka bo for i kas. anto pa otro drenta. Anto ora e otro drenta e lei ku ta vigente fin aña seis dos ta konta pa nan tambe, anto despues di dos aña i tempu, manera señor Arthur Con a yega di deklará ku nan ta bon pagadó, ta p'esei mi ta hür promé ku nan. Ta p'esei lo den e kas aki, ora e kabe hür promé ku nan, e lo e bende tambe promé ku nan. Ke men ta abo tin ku sa ku bo ta sostené Fundashon E Hende, abo tin ku sa ku bo ta sostené bo propio kousa i abo tin ku sa si bo ta sigui òf bo no ta sigui. Si nos tuma nota ku e interes ta bira ménos, anto ku e hendenan mes no ta interesá, e ora ei nos ta keda nos nada otro di bai patras den nos seno i tuma e desishon kiko lo tin ku sosodé. Pasobra e e mester bai sí, pero e mester bai ku forsa, ku forsa di tur hende enbolbí. Mi ta bai kambia di stul un rato, mi ta laga señora Acosta sinta, pasobra e tambe tin algu di bisa, entre otro di loke a bin dilanti djaluna, anto nos ta dun'é e oportunidat. Sí, mi kier a bisa algu pasobra den korte señora Hollander a remarká ku ántes tabatin hendenan ku pa motibu di vriendjespolitiek etcetera serka diputado a logra haña kas. Pero mi no ta haña esei tabata relevante pasobra tin hopi di nos suidadanonan ku a inskribí pasobra ta tin un asuntu di bo mester inskribí i haña punto. Anto ku tin hopi aña ka inskribí keda wara pa punto anto pa nan por a haña kas. Anto e ora mi ta bisa no ta tur kos a bai manera e señora ta pensa pero tin hopi suidadano ku despues di binti bintisinku aña a bin haña kas anto esei a sosodé legalmente. Anto p'esei mi ta bisa ku. Laga bisa si bo tin tantu aña. Ami mes a wara dieshete aña inskribí pa mi por a bini na remarke pa un kas. Anto esei ta legalmente. Si, si. Si mi por bisa algu, ora mi a kuminsá traha den gobièrnu, m'a skibi mi nòmber na Fundashon Kas Popular pa mi un kas. Ku ta mas ku 35 aña, 36 aña pasá. Anto e laga direkteur di e lugá kaminda mi tabata traha traha un karta. No, mi a skibi nòmber, anto mi ta tin wak riba punto. Anto mi a mira ku mi ta bin kla. Anto e ora nan a traha e kasa na Schelpwijk, mi a laga direkteur di e instituto ku mi ta traha p'einan skibi un karta bisa ku awor mi tin un trabou den gobièrnu. Anto ku laga nos bisa mi tin un entrada mas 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 firme, mas mas konsistente pa mi por bini remarke pa kumpra un kas. E kas ei pa mi un pa mi kumpra. Wèl te dia djawe te mi a kumpra un tereno na Sun Valley, te mi a traha un kas, te mi mi yunan tin kuarenta i piko aña ku trinta i piko aña ku konai. Te dia djawe nan yama mi bisa mi ni ku mi tin puntuashon te ku si mi ta bini remarke. Pa kumpra un kas. Te awe nunka mas. Ami por bisa mau inskribí fe un dia mi ta tin diesnuebe aña, trahando tambe tempu den gobièrnu, ta na momento ku mi ta tin 33 aña m'a haña kas. Mi wara dieskuater aña bay biba den penshon a base di punto legal m'a haña e kas. Ku e señora ey nos tin ku desbarat'é kompletamente pa e palabra ey. Ta so ta un biaha a bisa ku defuntu Papa Godè ta yega i duna do tree de kas, pero di barí pa pun, pero despues tur e kas ta ei, kùsbaterei, montaña, tur e kos a base di punto bo haña òf bo ta ta traha nan a kos ke men. Señora no bin konta un historia ku por ta ni nase no a nase, te el a bin esun ku a bis'el e bis'é kont'el e bon. Nos tur a lucha hopi pa e nos kas, ami a hasi hopi kos pa mi por a drecha mi kas, nas li e bendé pa kaba. Mi ke pa señor Labast, pasobra mi ta bai focus riba e loke ta bai ta bai sosodé. Manera mi a komprondé, a manda midi tur e terenonan den Brievengat. Anto ke meta primordial ku Brievengat ta bai bira e bario piloto pa benta start. Pero mi ke pa tur hende keda ku wowo di falki, pasobra Brievengat lo a bira e bario piloto pa kuminsá hasi mantenshon di kasnan di pueblo. Nan a drenta den e bario ei ku potrèt, ku midimentu, ku tur sorti kos moderno djafó. Anto despues tin hende ta bin paden, tira bista bai, laga nan e nan firma ku nan a pasa i dato nunka mas nan no a bin bèk. Ke men bario Brievengat mantenshon no a haña e facelifting i miembro di direktiva di Fundashon Kas Popular mes a splika ku tur e kasnan ta bai wòrdu drechá. Anto despues ora nan wòrdu drechá nan ta wòrdu bendé. Anto esei no a tuma lugá. Ta p'esei, komo representante di bario di Brievengat, lo nos ke wak si bo tin un plan di akshon pa por vigilá e proseso ku lo ta bai tuma lugá. Esei ta sigur mi ta kere, pasobra dikon? E bario tòg ta un bario humilde ku ta skèrpi riba su kosnan. Anto mi. I tur hende mi ta kana den bario, mi ta tende aki, mi ta tende ya, pero e kos ta simpel. E hendenan mes ta hasi nan trabounan di vigilá sierto kosnan, anto ora nan mira ku ta inhustisia ta tumando lugá, nan ta bini serka mi bin splika mi ta ko. Nan mi dis duna un un ehèmpel chikitu so ku un hende bin trese pa mi dilanti. Un kas den Brievengat, Nan a buska, Fundashon Kas Popular a buska tur manera pa kita e kas aki for dje hendenan ku tabata den e kas. Oke. Pero, ora nan a bai sinta wak ku ta un hende na Kòrsou mes ta den e kas, lugá ta pencho kon bai pancha ta, un jefrou a sali fri Hulanda bin ba den e kas. Es desir, e jefrou ta biba na Hulanda, pero el a haña un kas den Brievengat. Anto el a bai den e kas. Un par di aña, anto despues el a bai Hulanda bek bai biba ku su yunan, e kas ta pará awor aki gewoon, Stanley meneer ta su kas, ki ora ku e ke ta bin den dje, kaminda di hende mester e kas. Anto kiko nan ta trese dilanti ta ku ora ku laga nos bisa ku nan a saka e hende fei dje kas, anto e hende nobo bin biba, fe ora nan saka e hende fei dje kas, e kas mester bira normal bek manera e tabata ta, asina bo tin ku entreg'é. Pero tin dos flat den Curay. Te awe Fundashon Kas Popular un basha na abou. Ku ta nan bende kas? Nan bende kas. Nan a duna nan e kas, ke desir komo un hende ku ta pará pa haña un kas riba lista, e hende ki ta biba na Hulanda, el a haña e kas tòg aki bou nan, el a bini bin kai den e kas, sin kumpra sin nada, te kas pará e ke bai anto ke dos flatnan ke hendenan promé ku tabata den e kas. E dos flap den di den kura ketu bai. Dikon Fundashon Kas Popular no a basha na abou, mene ta hasi na tur kas ora ku wòrdu entregá? Ke disir, e nana ene nan a pone mi den un pensamentu ku tin un kos straño ta pasando, pasobra bo tin un kas na Hulanda, bo ta biba na Hulanda, bai un kas aki bou, tòg anto ku dos flap den dje. Kon bo ta mira e koi? E ku nan aki ta kosnan ku ta di mas. Pero biniendo bek riba e proyekto mes, Ku ta bai start ku e midimentu di tereno i despues ta kuminsá laga e hendenan bende, nan ta kuminsá bende e kasnan. E kasnan ta mará na un lei, anto e den e lei tambe tin mará ankrá kon e benta mester tuma lugá. Komo representante di Brievengat tin un fórmula ku bosnan ta eksigí e kompra i benta di e kas tuma lugá manera e mester ta, pasobra Por ehèmpel, den nos alegashon nos a pone ku na Froy ora e kas tabata na benta, na diesnuebe nobenta e kas tabata kosta 5000 florin, anto nos a buta ku e hendenan a sigui paga hür etsetera, anto ku otro palabra ku lo mester bende e preis di e 5000 florin ei, anto ku tur e rekesitosnan ku mester bin aserka. Awor. Kon bosnan lo pensa di tin dos manera pa bo atendé e asuntu ei. Kumpra e kas na e 40 mil erdu ku nan ke duna e hendenan. Nan ta manda oferta di 40 mil erdu pa hendenan òf pone parlamento i gobièrnu na altura ku tin violashon di regla anto ku e kas mester wòrdu bendé manera e regla mester ta. Ya, eigenlijk tur kos ku bai na regla eigenlijk, pero mi ta mira aki nada no ta bayendo na regla. Esei ta promé un. Esei nan ta krusa di lei, di lei pa lei ku tur, pero nada no ta bini na regla pasobra nan no ta siguiendo yun lei. Anto e hendenan, ki nan ta para, nan ta bai sinta pensa, no, mi ta bai sinta warda mas, mi ta bai kumpra kas na 40 mil euro mes. Nan ta bai sinta warda lokual ku e hendenan a bin trese dilanti lastu aki ku a bai den doofpot ku te awe. Yu hende tur hende sinta wardando riba algu, yu hende no tende nada mas. E ora nan ta preferá i bai kumpr'é na 40 mil eldo numa, paso eigenlijk ya nan ta bisa nan ta diferente prijs, tin di nan ta 18 mil eldo, tin di nan ta 21 mil eldo, pero e e e e e papier kostenan ta nan ta esun ku ta bin par'é poné na 40 einana. Awor hendenan ta puntra mi tambe dikon E papierenwerknan mester ta dje karu ei pa un par di hende humilde ku ta bibando den un bario humilde. No, pero papierenkosten, mi ta mi ta kòrta un ratu, papierenkosten no ta mará na humildat ni na ken bo ta. Ta un regla tin kuantu notaris ta kobra, ta un regla tin kuantu bo tin ku paga na sierto komponentenan anto pa bo por bina e kas. E reglanan ta otro, ta depende kuantu bo kas ta kosta, e. Prijs di e gastunan tambe ta mara n'esei. Dikon mi ta puntra e pregunta ei? Pasobra ultimamente ami komo Fundashon E Hende ta haña hopi yamada di hopi hende ankrá den Brievengat ku ta welen pa kumpra nan kas pero nan ta bisa bo simplemente despues ku nan a mantené e kas tur e periodo ku nan a hasi tur e kosnan ei nan no tin e forsa mas ku ora bo ei nan ta tur ta riba 65 aña. Ku nan no tin e forsa mas pa bai kumpra kas di 40 mil florin pasobra nan ta husga ku nan a paga basta sèn riba e kas kaba. Dus desei mi ta puntra pasobra nos mester sinta huntu pa yega na e la bisa pa yega na e konvikshon kiko ta akseptabel kiko no ta akseptabel. Anto. Mi ke splika delantá ku, pasobra mi a splika hopi hende ku a yama i puntra, anto mi ta ripitié, ku e abogado ku ta sirbi e kaso a splika ku lei ta lei i si e tin ku defendé, e ta defendé a base di e kontenido di lei. Anto si otro hende ke sali for di e lei i hasi kos riba su kurpa, e e no por hasi nada, pasobra ta e hende ei a disidí komo tal. Pero e si ta splika ku e ta sali for di e punto di bista ku un gobièrnu desente, serio, mester biba e lei pa duna e pueblo e ehèmpel kon lei den un pais ta funshoná. Esei el a splika, anto el a splika, kabi splika awe atrobe despues di e kaso ku a sirbi den korte djaluna ku a pasa ei. Si no tin nuebe mas ku ke bisa algu, nos ta yega na e momento ku mester sera e programa. Tin hende ku ke hasi un remarke? Tur hende tin ku e bisa, solamente e ora no ta sufisiente. Ke men sera programa, traha un otro programa Oke, otro nos a rònt. sera e programa, nos a bai traha un otro programa, anto e ora ei a yega e momento ku mester bini mas unifikashon pa logro tuma lugá. No tin awor sí, manera mi a splika, djaluna no tin mas dia. Bon, felis anochi tur hende. Anto, keda pendiente, sigui manda e preguntanan riba app, loke mi por kontestá mi ta kontestá, si no djarason otro siman ta tende na e den e programa. Felis anochi tur hende. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan.